أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, Муслимицаги, Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الله يدني المؤمن فيضع عليه كنفه ويستره». Къиямасеб къо бугеб заманалъ ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир муъминав лагъ аскӀове гӀагарги гьавун, тӀад, образно абунаниха, кваркьиги тӀибитӀун Аллагьас жиндир лагъ вахчулила. Гьанже гьикъула гъов лагъасда: «أتعرف ذنب كذا؟ أتعرف ذنب كذا؟» Дуда гьабги-гьабги мунагь лъалищ дур? Дуда гьаб, дур мунагь гьабги-гьабги ракӀалда бугищин абун. Гьанже гъос абулила: «Буго, БетӀергьан, гьеб мунагь дица гьабуна». Цо-цоккун гьикъулила гъосда, бихьизабулила: «Гьаб мунагь дуца гьабунищ?» «Гьабуна». «Гьаб мунагь дур бугищ?» «Буго». Кинабго цебегилъун, кинабго суратги, гьаб дуниялалъул рокъоб букӀанщинаб цебеги чӀезабун гъосда цӀехараб заманалъ. Гьанже хадуб аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ورأى في نفسه أنه هلك», гъов лагъасда ракӀалдаги ккараб заманалъ, гьанже дун уже гьалаглъанин, нилъеца абулеб киниги гъадир гьанже иш лъугӀанин абун, Аллагьас абулеб гъосда: «سترتها عليك في الدنيا وأنا أغفرها لك اليوم». Дица дуниялалъул рокъоги бахчана дур гьеб мунагь, жакъаги дица дур гьеб мунагь чурун толеб бугин абун. Гьединго цоги хӀадисалда буго, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер мунагь кин рахчулеб, жеги рахчун течӀого, Аллагьас нилъер мунагьазе, мунагьал лъикӀлъабазе кин сверизарулел, тавбуги бацӀцӀадаб бугонани, унго-унгоса ракӀги бухӀанани. ХӀадисалда буго жиб бицараб Муслимица, Абу Зар асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рехсей гьабунила цо чиясул къиямасеб къоялъ жив вачун вачӀине вугев. Гьеб мехалъ абизе бугила Аллагьасул рахъалъан: «أعرضوا عليه صغار ذنوبه», нужеца асда гьасул гьитӀинал мунагьал рихьизаре, жеги кӀудиял рихьизаруге, пока гьитӀинал гурого кӀудиял рихьизаруге абун абизе бугила Аллагьас малаикзабазда. Рихьизарула гъосул гьитӀинал мунагьал, цӀехола гъосда гьаб мунагь дур бугищин абун, бугин абула гъос. Цоги бихьизабула гьаб мунагь дур бугищин абун, бугин абула гъос. ЦӀакъ гӀедерав вукӀунила гъов кьураб суалалъе жаваб гьабизе, щайгурелъул асда лъан букӀунила жиндир дора нахъа ругел цоги кӀуди-кӀудиял мунагьал. Дол рахчун хутӀилародай абураб хьулалъ кьураб суалалъе гӀедегӀун жаваб кьолев вукӀунила ав. Щайгурелъул жеги гьитӀинал гурони мунагьазул бицунев гьечӀелъул. Гьадин цо-цоккун, цо-цоккун гъосул мунагьалги церелъун. Хадуб абулила гъосда, доб цебесеб хӀадисалъ бицараб киниги, дур мунагьал чурун танин абун, дур мунагьал рахчун танин абун. Гьанже сверухъ балагьун, гъов лагъас абулила: «Я БетӀергьан Аллагь, дир гьанир руго, дида рихьулел руго дица дуниялалъул рокъоб гьаричӀел лъикӀа-лъикӀал гӀамалал», – абун. Гьеб мехалъ абула гъосда: «Гьеб буго дур мунагьал лъикӀлъиялде сверизарурал. Дур тавбу бацӀцӀадаб букӀиналъ, дуде Аллагьасул гурхӀел-рахӀму цӀикӀкӀун щвеялъ, дур дол мунагьал лъикӀлъиялде сверунин», – абун абула гъосда. Гьанже гьаб хӀадис бицун вуго, Абу Зар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жинда Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ахиралда гьимулев вихьанила. Гьимиялъе гӀилла жиндир умматалъул гӀадамазул мунагьал лъикӀлъиялде сверизарун рихьараб мехалъ. Хадуб цӀалана Къуръаналъул аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما». Гьел чагӀи хутӀун, тавбуги гьабурал, Аллагьасда иманги лъурал, лъикӀаб гӀамалги гьабурал, гьел чагӀазул квешлъаби Аллагьас лъикӀлъиялде сверизарула, Аллагь гурхӀулев, тӀасалъугьунев вугин абун гьеб аятги цӀалана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединаб къагӀидаялъ Рахчун толила Аллагьас нилъер гьаб дуниялалъул рокъор нилъеца гьарун рукӀарал мунагьал. Щиб жо кколеб бахчи? Гьеб ккола лагъасул ккараб хъущтӀи, лагъасул ккараб мунагь, гӀасилъи. Гьеб къватӀибе тӀатинабунгутӀи, Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб хутӀи. Гьеле гьединаб тӀадегӀанаб тӀабигӀаталъул, сифаталъул БетӀергьан вуго нилъер Аллагь. ХӀадисалда аварагас абулебги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Насаияс жиб бицараб хӀадисалда: «إن الله عز وجل حليم حيي ستير يحب الحياء والستر». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь жив вуго хӀалимав, Аллагь жив вуго нечарав, Аллагь жив вуго жинца бахчулев лагъасул гӀунгутӀи, гӀайиб, Аллагьасе жиндиеги бокьула нечги, Аллагьасе бокьула жинцаго, Аллагьасе бокьула бахчизеги абун. Диналъул вацал, цо лъикӀ пикру гьабунани, гьал рехсарал, церехун рехсарал хӀадисазул, нилъеда бичӀчӀула, нилъеда лъала, бихьула, гьаб дуниялалъул рокъор нилъеца гьарурал мунагьал цӀикӀкӀарасел рахчун руго нилъер. Дагь гурони, халкъалда тӀатарал гьечӀо. Гьел мунагьал къватӀир тӀатанани, нилъ щинав цояв халкъалда гьоркьо инжилъула, нилъ халкъалда гьоркьо нилъ басралъула, гьел къватӀир тӀатанани. Жеги-жоги Аллагьасул къагӀида буго, тӀоцебе гьабулеб мунагь цӀакъго-цӀакъ бахчула Аллагьас. Цинги рекӀеда ватичӀого цо тохлъун ккараб мунагь, гьеб цӀакъго-цӀакъ бахчула Аллагьас. Ургъизе тола гъов лагъ. ТӀоцебе мунагь гьабураб мехалъ, жеги кӀиабизеги гъоб гьабизе бугищин дир лагъасали. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вугеб заманалъ, цо пуланав чияс жоги бикъун, гъоб цӀогьор шаргӀалда рекъон гъосе квер къотӀизе кколелъул, квер къотӀизе вачун вачӀараб мехалъ, гъос гӀузру бачана: «Я муъминзабазул амир! Я муъминзабазул амир! Гьаб дир тӀоцебесеб бикъи буго, дир квер къотӀуге», – абун лъугьана гъов гьардезе. ГӀумар асхӀабас абулеб буго гъосда, дуца гьереси бицунеб бугила. ТӀоцебесеб мунагь Аллагьас киданиги къватӀиб чӀвазабуларила абун. Гьанже къотӀана гъосул квер, кверги къотӀун хадув, ва кинабго ГӀумар асхӀабасулги хабар рагӀулеб букӀана ГӀалида, аскӀов вукӀарав ГӀали асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, гӀелмуялъул ралъад. ГӀалица цӀехолев вуго цӀогьорасда, битӀун бицела жинда: «Дур гьеб цӀогь, дуца гьеб бикъи тӀоцебесеб букӀанищин?» – абун. Гьанже кверги къотӀун бугелъул, гьабулеб жоги гьабун буго гъосие, гъос абулеб буго, жив вугила чамалиго нуха жо бикъарав чила абун. Гьагъадинаб къагӀидаялъ ТӀадегӀанав Аллагьас тӀоцебесеб мунагь хасго лагъасул бахчула, къватӀиб чӀвазабуларо. КигӀанго гъов лагъасул мунагьалъул зарал цохӀого жиндиего гуребги, тӀолабго сверухъ бугеб жамагӀаталъе, сверухъ бугеб цинги халкъалъе, гӀадамазе бугонанигицин, ТӀадегӀанав Аллагьас гьагъав чи къватӀив чӀвазавуларо цӀакъго-цӀакъ гӀорхъолъа гъов лагъ араб мехалъ, гъос гӀорхъаби рахараб мехалъ гурого. Ибну Къудамат, радияллагьу гӀангьу, гъос бицунеб буго тавбу гьабурал чагӀазул хӀакъалъулъ бицунаго Бану Исраилазул ккараб къиса. Муса аварагасул къавм ккола гьал жугьутӀал. Гъозул заманалъ кутакалда цинги бакъги бан, цӀадги баларуго. ГӀемераб заралги щун, гӀадамазеги кӀудияб цинги пасалъи ккун, цӀад гьаризе къватӀир рахъунел руго 70000 чигун цадахъ. Гьанже къватӀиреги рахъун, гӀалахалдеги щун, Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, хитӀаб гьабулеб буго Аллагьасдехун. Мунажа гьабулеб буго: «Я БетӀергьан Аллагь, нижее къварилъи цӀакъ захӀмалъун буго. Нижер боцӀи-хӀайваналъиги цӀакъ захӀмалъун буго. Мун гурхӀел гӀатӀида гурхӀулев вуго. Нижее цӀад кье», – абун гъос гьарулеб буго. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас вахӀю гьабулеб буго Муса аварагасе, гӀалайгьиссалам: «كيف أسقيكم وفيكم عبد يبارزني بالمعاصي منذ 40 سنة». Жинца кинла нужее цӀад кьелеб? Нужеда гьоркьоги вукӀун, 40 соналъ жинде хвалчад вахунха данде, мунагьалгун данде вахулев чи вугеб мехалъ. Ай, гьедигӀанги цӀакъ мунагьалги гьарун 40 соналъ гьев мунагьав чи нужеда гьоркьоги вукӀун, жинца кинла нужее цӀад кьелеб, вахӀю гьабулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас Муса аварагасе, гӀалайгьиссалам. Щибила гьабилеб, абулеб Мусаца. Гьев жив сабаблъун нужее цӀад кьоларев гьев чи къватӀиве нахъе вахъизавила къавмалда гьоркьоса. Гьеб мехалъ Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, ахӀи балеб буго къавмалде. Ле, гьав жив сабаблъун Бану Исраилазе цӀад кьоларев чи, нахъе ваха къавмалда гъоркьоса, нахъе айила абун ахӀи балеб буго гъос. Гьанже гъов чи цин балареб буго квараниса, хадуб балеб буго квегӀиса, асда щивниги вихьулев гьечӀо нахъе унев вукӀин. Асда бичӀчӀулеб буго гьагъав чи жив вукӀин. ЦӀад баларев бангутӀиялъе гӀиллалъун ккарав чи, сабаблъун ккарав чи жив вукӀин бичӀчӀулеб буго гъосда. Ас хӀисаб гьабулеб буго ракӀалда, пикру гьабулеб буго ас. Жив абун нахъе анани, жив тӀубарав жугьутӀазда гьоркьов инжитлъила, басралъила. Гьанивго чӀананиги цӀадги кьезехъин гьечӀо. Гъос тӀаде гурдеги бачун, кутакалда ургьисан, рекӀелъан жанисан ракӀ бухӀараб тавбу гьабун, хитӀаб гьабула Аллагьасдехун тӀаса лъугьайила абун. Гьанже гьаб калам гъосул, тавбуялъул калам гьабун рагӀалде бахинчӀила, лъикӀан цӀад банила жугьутӀазе. Гьанже Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, гӀажаиблъи гьабулеб буго, хитӀаб гьабулеб буго Аллагьасдехун: «Я БетӀергьан Аллагь дила, нижеда гьоркьоса цохӀониги чи нахъеги инчӀелъул дуца цӀад бана гурила», – абун. Гьанже абулеб буго Аллагьас гъосда: «Я Муса, дица нужее цӀад бана, гьанже лъизегӀан нужее цӀад бангутӀиялъе гӀиллалъун вукӀарав чиясе гӀоло». Ай, гъос гьабураб тавбуялъе гӀоло жинца нужее цӀад бана абулеб буго гъосда. Мусаца абулеб буго: «Я БетӀергьан Аллагь, нижеда щай чи вихьизавуларев?» Амма Аллагьас абулеб буго: «Я Муса, 40 соналъ, 40 соналъ гьев чи диде гӀасилъулев вугеб мехалъ, дица гьев вахчана. Лъиданиги лъазавиччачӀо, къватӀивчӀвазавичӀо. Гьанже дидеги вуссун, тавбуги гьабун, Аллагьасде вуссараб заманалъ жинца гьев къватӀивищ чӀвазавилев?» – абун. Гьагъадинаб къагӀидаялъ хӀисабиха, 40 соналъ Аллагьас вахчун вуго гъав чи. ЦохӀо мунагьазул зарал жиндие гуреб, тӀолабго халкъалъе букӀун буго, гъов вукӀиналъ цӀад бан гьечӀо халкъалъе. Бугонаниги Аллагьас гъов чи вахчун вуго. Гъоле гъодинаб Аллагьасул кутакалда кӀудияб гурхӀелги, Аллагьасул кутакалда кӀудияб рагӀа-ракьанде щвараб рахӀматги буго жиндир лагъзадередехун, Аллагьас бахчула. Цоги-цоги рохел бугеб жо нилъее, гьаб дуниялалъул рокъоб гӀадамазда тӀатичӀо, гӀадамазда лъачӀого, кин-кинниги гурищха борчӀун ана нилъер мунагь. Гьеб мунагь Аллагьас добаги бахчун тезе бугила. Тирмизияс бицараб хӀадисалда ГӀали асхӀабасан, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «من أصاب حدا فعجل عقوبته في الدنيا، فالله أعدل من أن يثنى على عبده العقوبة في الآخرة». Жиндир лагъас гьабураб мехалъ цо мунагь, жиндихъ данде хӀад гьабулеб, ай, шаргӀалъ букӀине кколеб, тагӀзир гьабизе ккананиги, тӀил кьабизе ккананиги данде хӀад гьабулеб, гъодинаб мунагь гьабураб мехалъ, данде гъоб гӀадлуги гьабуна, хӀадги кьабана гъосда, гьанже ахираталъул рокъо кӀиабизеги добго мунагьалъухъ гъосие гӀакъуба гьабиялдасан Аллагь гӀадилав ритӀухъав вугила, Аллагьас гьабуларила гьеб. Хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ومن أصاب حدا فستره الله عليه وعفا عنه». Гьев чилаха гьев лагъ, жинца дуниялалъул рокъоб мунагь гьабурав, жиндихъ данде хӀад кьабулеб. Гьанже Аллагьас бахчун тана гъоб, кьабичӀого хутӀана гъосда хӀадги, Аллагьас бахчана гъоб, асдаги гъосдаги гьоркьоб хутӀана, Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб хутӀана. ТӀадегӀанав Аллагь цӀакъго цӀакъ тӀадегӀанав хирияв вугила, дуниялалъул рокъоб бахчун тараб жо кӀиабизе доба тӀадбуссун къватӀив чӀвазабиялдаса, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ гьеб нилъее кӀудияб рохел буго, кӀудияб талихӀги буго, хириял диналъул вацал. Амма гьанже кантӀе нилъ, лъикӀ гӀенекке нилъ. Цо-цо чагӀи руго, цо-цо тайпа буго гӀадамазул. Гьагъадин къагӀидаялъ Аллагьас бахчун тараб мунагь къватӀиб бицун гурони теларин чӀарал. Гьединал чагӀазул Аллагьасги бахчуларо. Гьединал чагӀи Аллагьасги къватӀир чӀвазарула. Гьел чагӀи гӀадамазда гьоркьоб Аллагьас тӀатинарула. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «كل أمتي معافى إلا المجاهرين». Дир умматалъул киналго тӀаса лъугьун тезе хьул буго, рес буго. Щал хутӀун? Гьабураб мунагь къватӀиб загьир гьабулел, къватӀиб бицунел чагӀи хутӀун. Хадубги абулеб буго аварагас: «وإن من المجانة أن يعمل الرجل بالليل عملا Нич тӀагӀи, нич бахъи ккеларищила лагъасул, абулеб буго аварагас. Нич тӀагӀарав чи ккеларищила гьев? Къаси лагъас гьабуна мунагь, гьабураб мунагь радал тӀаде вахъана, лъиданиги лъалеб гьечӀо, асдаги Аллагьасдаги гьоркьоб хутӀун буго гъо мунагь. Гьеб мехалъ тӀаде вахъарав ас радал жиндир гьудул-гьалмагълъиязда, гӀадамазда, лъалел чагӀазда бицунеб бугила. Жинца къаси гьаб мунагь гьабуна абун, асдаги досдаги цо-цого бицунеб бугила гъос. Аллагьас бахчун тун букӀараб мунагь. Гьел чагӀаз тӀаса лъугьунарила Аллагь. Диналъул вацал, гьаб хӀадис бицараб заманалъ ракӀалде щвана нилъер заманалъул унти. Щиб гьеб унти? Гьал телефонал раккигун цадахъ нилъер киназулго лъугьун буго къагӀида, киназулго гӀадат билълъараб жо буго, нилъеца бахъула кинабгӀаги жо, компанияги бахъула, лъикӀабги бахъула, квешабги бахъула. Мунагь гьабун букӀана, яги цохӀо мунго вукӀана, яги дур гьалмагълъи букӀана. ТӀокӀал чагӀазда лъалеб букӀинчӀого мунагь. Бахъизеги бахъун, лъолеб буго, битӀулеб буго по группам. WhatsApp-алда битӀулеб буго, цоги-цоги бакӀалда лъолеб буго интернеталда. Дудаги Аллагьасдаги, цо ункъо-щуго чиясдаги гьоркьоб хутӀун букӀараб мунагь, дур цересел мун лъалевщинав чиясан байбихьун, тӀубараб дуниялалда тӀибитӀизабулеб буго мунагь. Дуца аза-азар чи, щивго аза-азар чи, аза-азар просмотр гьаб роликалъул, дуца гъоба лъураб жоялъул. Гьелдалъун дуца дуего нугӀ балагьулев вукӀа къиямасеб къоялъ. Гьагъащинав чияс нугӀлъи гьабизе буго, дидаги бихьана гьес гьабулеб, вас жинца валъун вукӀана гъоба интернеталда абун нугӀлъи гьабизе буго нилъее. Гьеб жо ккола чиясул цӀодорлъи гьечӀолъи, гьеб жо ккола чиясул гӀакълу гьечӀолъи. Мунагь ккей цо жо буго, ккараб мунагь къватӀиб лъей. Гьале ниж къаси гьадин рукӀана, нижеца къаси гьаб мунагь гьабуна абун. И жеги гъолдаса рохизеги рохун. Гьеб жо гӀакълу гуро чиясул. Гьеле гьел чагӀазул хӀакъалъулъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабураб мунагь къватӀиб бицунел чагӀи хутӀун, хутӀаращиназасан Аллагь тӀасалъугьине хьул бугила абун. Гьанже Аллагь тӀаса лъугьун абун нилъеца гӀемер бицана цебехун, Аллагьас бахчизеги бахчула. Амма хасго цӀакъ цӀикӀкӀун мунагь бахчула Аллагьас хадур рехсезе ругел чагӀазул. Руго хасал сабабал, руго хасал цинги гӀамалал. Гьеб гӀамал гьабураб мехалъ Аллагьас жиндир лагъасул мунагьал рахчулеб. ТӀоцебесеб иргаялда хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ман сатара муслиман фиддунья, сатарагьуллагьу гӀазза ва жалла фиддунья вал ахирати». Щив чи вугониги жинца дуниялалъул рокъов бусурбанчиясул гӀайиб бахчарав, дуда бихьана гъосул гӀайиб, дуда лъана гъосул гӀайиб, тӀад ккуна дуца гъов, Аллагьасе гӀоло бахчун тана гъоб, дудаги гъосдаги гьоркьоб тана лъиданиги абичӀого. Аварагас абулеб буго, Аллагьас гьав чи, гьаб бахчун тарав чиха, жинца бахчун тарав чи вахчизе вугила гьаниб дуниялалдаги дова ахираталдаги. Асулги ругелъулха, дирги руго, нужерги руго гӀайибал, кигӀан бокьаниги руго. Нилъер гӀайибал рахчизе къваригӀарав чияс гӀадамазул гӀайибал рахчи. Гьанже хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ва ман наджжа макрубан, факкаллагьу гӀангьу курбатан мин кураби явмал къияма». Щив чи вугониги жинца ургъалилъе ккарав, къварилъуде ккарав чиясдасан ургъел, къварилъи тӀаса босун, Аллагьас асулги ургъел тӀаса росила къиямасеб къоялъ. Ва хадуги абулеб буго, щив чи вугониги диналъул вацасул къваригӀел тӀубазелъун жив хьвадулев, Аллагь вукӀуна асул къваригӀел тӀубалев. Жакъа гӀадамазда тӀубазе кӀолебги букӀуна, кӀоларебги букӀуна, бокьараб гьабулеб гӀамал дуниялалъул рокъов, амма Аллагьасда кӀолареб жо букӀунаро. Нилъеца гӀадамазул къваригӀел тӀубай, гьаб нилъер къваригӀел Аллагьас тӀубазе буго. Простой жо гьаб, гӀадатияб жо. Гьанже хадуги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда: «Саласун ман кунна фигьи, сатараллагьу гӀалайгьи канафагьу ва адхалагьу жаннатагьу». Щив чи вугониги жиндир лъабго жо бугев, Аллагьас гьев чи вахчизеги вуго ва алжаналъувеги лъугьинзавизе вуго. Рифкъун биддагӀиф. ЗагӀипав чиясда гурхӀел, гурхӀел цо тӀоцебесеб гьеб абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Жакъад гӀалам лъугьун буго, диналъул вацал, гьадинаб мисалалда. Рес бугев чи цӀехолевги вуго. Рес бугев чияс кумекалъе ахӀараб мехалъ киналго рекерулелги руго. Кинабго бакӀалда рес бугев чи ват вихьулевги вуго, лъалевги вуго. ЗагӀипав, цо нахъасан чи гьечӀев, цо кӀудияб хъулухъ кодов гьечӀев чи, гьев чи гӀадамаз цӀехоларевлъун лъугьун вуго. Аварагас абулеб тӀоцебесеб иргаялда загӀипав чиясда гурхӀи. КӀиабилеб: «وشفقة على الوالدين», эбел-инсуда гурхӀел. Эбел-инсуда гурхӀел. Хасго херлъукье щвараб мехалъ, херлъуде ккараб мехалъ, санал кӀодолъараб мехалъ. Щайгурелъул, нилъеда гъоркьанго бицунеб батараб аби буго, кӀудияв гӀураб мехалъ лъимал лъугьунила кӀудиял чагӀазулила абун. Жидер-жидер гӀамал мекълъиги бакула, хутӀарабги бакула. Дой гӀолохъанаб мехалъ, дуе кьолеб мехалъ, жиндаго гьабизе кӀолеб мехалъ, гуро гъоб цӀехолебги, хал гьабулебги, эбел-инсудехун бугеб адабги, эбел-инсудехун гурхӀелги, гъоб хал гьабула хасаб гъоле гъоб ахиралде щвараб мехалъ. Унтун дуда цеве ккана эбел-эмен, дур тӀалабалде ккана. Гьеле гьеб мехалъ гурхӀел кӀиабилеб. «وإحسان إلى المملوك», абулеб лъабабилеб аварагас, дур лагълъун вугев чиясдехун лагъ вугин абураб тӀасан гӀамал кӀодолъи бихьизабичӀого, гъосде берцинго вукӀинха, гъосде лагъ вугеб заманалъ букӀараб жо гьанже гьаб. Гьанже хадуб, хириял диналъул вацал, нилъеца цебехун бицанаха. Доб мунагь къватӀиб бицин, мунагь гьаби гуребгиха, хас тӀаде цоги мунагь ккола гьеб, мунагь къватӀиб бицин. Гъо мунагь къватӀиб бициналъул магӀна буго, жив гьаб мунагь гьабияса разияв вукӀин, гъодаса жив вохарав вукӀин. Гурого пашманав чияс жиндихъа мунагь ккана абун бахчула гъо мунагь. Бахчизе хӀаракат бахъула. Гьеб цо рахъ мунагьалъул, нилъеца къватӀиб бицараб мехалъ. Цоги кӀиабилеб рахъ буго гъолъул квешлъи гьаб нилъ лъикӀ гӀенеккиялъухъ, кантӀизе кантӀиялде. Гъо мунагь нилъеда цо пуланаб къоялъ, гъо дурго гьудулас, гъого дудаса компаниялда вукӀарав чияс бадиб чӀвазе буго. Дуца жакъа щиб жо бицунеб бугеб? Мун гьадинабги-гьадинабги жо гьабурав чи гурищин абун. Аварагасул лъади ГӀаиша радияллагьу гӀангьа, гъолъухъа чӀунего цо пуланай гӀадан: «Я муъминзабазул эбел, жиндир цо пуланав чиясулгун гьаб жо, гьаб жо кканила», абулеб буго гъолъ. Ай, дов пуланав чияс жиндир ретӀел эхеде борхизе лъугьанила гъов, жиндир хӀатӀазда махӀабазда хъванила гъов. Гъолъ бицунеб ккола, гъолъ чӀезабулеб буго, юцӀцӀайила абун. ЮцӀцӀайила мун. Хадув гъолде мугъги кьун. Гьалъ абулеб буго ГӀайшатица: «يا نساء المؤمنين, ле муъминзабазул руччаби, إذا أذنبت إحداكن ذنبا, жур цоялъ мунагь гьабураб заманалъ, гьелъул лъиданиги бицунге гӀадамазда. Тавбуги гьабе, мунагь чуриги тӀалаб гьабе Аллагьасдаса. Щай? فإن العباد يعيرون ولا يغيرون», абулеб буго гъолъ. ХӀакълъунго, гьал гӀадамаз дур мунагь щибниги гъозда бицунин, амма гъол хисизабуларо, амма дуда бадиб чӀвала. «والله يغير ولا يعير», амма Аллагьас дуца тавбу гьабунани дур гьеб мунагь хисизеги гьабула лъикӀлъиялде, мунагьги чурула, гьеб мунагь дуца гьабунин, амма дуда бадиб чӀвайги гьабуларо. Гьале гьаб жого нилъ кантӀизе ккараб бакӀ. ГӀадан кидаго цо хӀалда хутӀуларелъул, жакъад гӀолохъанав вуго, жакъад цинги дуниялалъул шагьаватаз гуккунлев вуго. Аллагьасде гӀасилъулев вуго, жеги хӀакъикъат бичӀчӀун гьечӀо, ну, щолеб бакӀалде щун гьечӀо гьав жеги. Цо пуланаб къоялъ кинабго бичӀчӀула, кантӀула. Гъо кантӀараб къоялъ, гьанже дуца пуланав чиясда гьабги-гьабги жо лъикӀ букӀа абун насихӀат гьабизе лъугьараб мехалъ, жакъад къоялъ гӀемерисез абулеб кинигиха, гьанже жакъад асул дибирлъун вугин кӀалъазелъун абизе буго гъос дуда. Гьеб хӀакъаб жо абизе буго. Мунго кинав чи вукӀарав балагьила абун. Гъодин бадибчӀвай гьабизе буго, гьелъ гъоб мунагь бахчизе ккола. Хадув ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Гъосдасан бицараб, Ибну ГӀумаридасан радияллагьу гӀангьу бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «يا معشر من أسلم بلسانه ولم يفض الإيمان إلى قلبه». Ле, борхатаб ракьалъ ахӀулеб буго аварагас минбаралдеги вахун, ле, мацӀалъ иманги лъурал, рекӀелъе иманги лъугьичӀел чагӀи. Нужеца бусурбабазе зарал гьабуге, гьезда бадибчӀвайги гьабуге, гьезул гӀайибазда хадуги лъугьунге нуж. Гьезул гӀайибазда хадув лъугьарав чи, бусурбанчиясул гӀайибазда хадув лъугьарав чиясда Аллагьги хадув лъугьуна гьесул гӀайибазда, хадув абулев аварагас, амма Аллагь хадув лъугьарав чи, Аллагьас гьев къватӀив чӀвазавулаха, кигӀан жив гъова рокъоса рокъо жанив вахчун гъов мунагь гьабунанигила абун. Ва хасго, диналъул вацал, жакъа нилъер заманалъул цо унти хал гьабун, гьадинаб хӀадис гӀенеккине лъикӀ. ЦӀакъго цӀакъ кутакалда бахчизе рекъараб буго гӀайиб лъикӀал чагӀазул. ЛъикӀал чагӀазул гӀайиб бахчизе ккола. Щайгурелъул, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أقيلوا ذوي الهيئات عثراتهم إلا الحدود». Нужеца лъикӀал чагӀазул, варагӀ бугел лъикӀал гӀалимзаби, имамзабазул, гъодинал чагӀазул гӀайиб гӀунгутӀи нужеца бахчейила. ШаргӀалъ гьабизе кколеб хӀадни хутӀунха. ГӀилла гъолъие, тӀоцебесеб иргаялда гъозухъа гъоб лъугьин, гъодинаб гӀайиб гӀунгутӀи гъозул къватӀиб тӀатин, гъоб къанагӀатаб жо буго. Цоги-цогидаз постоянно гьабулеб тӀад гӀадатияб жо бугонаниги, гъодинал чагӀазул къанагӀат букӀуна гъоб. КӀиабилеб иргаялда гъол руго гӀадамал хадув унел чагӀи. Пуланав гӀалимчиясда хадуб пуланав халкъ унеб буго. Ккана гъосухъа гӀайиб. Гъоги гӀаданлъидал кколев, гъов малаик гуро, гъов цинги авараг гуро. Ккана гъосухъа гӀайиб, жакъа халкъалъул щиб бугеб сурат? ГӀалимчиясул, имамасул гӀайиб бихьана, халкъалъе кутакалда рекӀелъе рохи щола. Гьале асухъаги ккана абун. Гьале авги ккуна абун гьединаб жо буго жакъа халкъалда жаниб пикру. Гъоб цинги халкъалда бицуна. Щибха гъолъул ккараб? О, гӀалимчиясда хадуб унеб букӀараб халкъги чӀана, гъолъул зарал тӀубараб умматалъе, обществалъеги ккана. Гьесинги гъодинал лъикӀал чагӀазул гӀайиб хасго цӀакъ цӀикӀкӀун бахчизе рекъараб букӀуна, хириял диналъул вацал. Цо-цо чагӀи рукӀунел руго цинги гьаб гӀадамазул гӀайибазда хадур чӀарал, цӀех-рех гьабун, рикӀкӀарун жани, кодобе жо щвезе къваригӀунха гъозул. Щибизе гъоб? Цо пуланаб къоялъ асдаги гъосдаги рагӀи данде ккечӀо кӀиязулго. Мун гьав чи ккола абун гъов чӀезавизе. Гьанже гъоле гъодин хадур лъугьарал чагӀазул аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьезул гӀайибазда хадув Аллагьги лъугьуна, Аллагь хадув лъугьарав чи гьев гьадинго вахчун хутӀуларо, Аллагьас къватӀив чӀвазавула, басра гьавулила абун. Ахир гьабун, бокьун буго гьадинаб насихӀат гьабизе, диеги нужее цадахъ. Фудайл бин ГӀияз абулев чи вукӀана, рахӀимагьуллагь, ас хъвалеб буго: «المؤمن يستر وينصح». Муъминчияс гӀайиб бихьараб мехалъ бахчизеги бахчула, насихӀатги гьабула. «والفاجر», яги цоги буго риваят, «والمنافق», къосарав чияс, мунафикъас бихьараб гӀайиб къватӀиб гьурщула, къватӀиб бицуна, цинги бадиб чӀвайги гьабула. Мунги гьабги гьабурав чи вугила абунха. Гьанже нилъеда ихтияр тӀалаб буго, нилъеда кодоб буго, нилъеца кинаб сифат кколеб? Муъминчиясулищ, мунафикъасулищ? Тавфикъ гьабеги Аллагьас лъаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.